200 de paracaídas para la salida del domingo, acá en Cristian Iván. Próxima estación, Paso del Rey. Y en la salida del domingo hoy estamos llegando, ya estamos aquí, ya pusimos un pie aquí, ya estamos en la base de aviones de guerra de aquí de Buenos Aires. Y de aquí vamos a compartir todos los aviones de guerra argentinos, los vamos a ver funcionando en su total esplendor. 200 de paracaídas, 100 de paracaídas acá sobre Buenos Aires. Lo estamos captando con las cámaras de Maverick Channel para la salida del domingo acá en Cristian Iván. Y en minutos más va a salir este avión de guerra, de combate. Vamos a verlo combatir en el aire, vamos, con sus destrezas. Va a estar pasando a más de 2000 kilómetros por hora la velocidad de sonido por nuestras cabezas, lo vamos a poder ver. Y ya en un ratito nomás vamos a ver que ya está llegando el avión de Aerolíneas Argentinas. Van a ver cómo va a pasar al ras del piso, nada más que a 3-4 metros del piso. Lo van a ver por las cámaras de Maverick Channel para la salida del domingo hoy, chicos. Así que vamos a disfrutar de esto. Lo tenemos acá y tenemos el avión de Aerolíneas Argentinas a la derecha de ustedes. Observen, Boeing 737 de Aerolíneas Argentinas, TNS 737 NG, Next Generation, es decir, la próxima generación. Miren, escuchen, pasada alta velocidad. Ahí lo tienen. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded?
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. Recordá que si te gustó lo que vistes y realmente te gusta el canal, bueno, podés colaborar con nosotros para poder seguir transmitiendo cosas y contenidos desde una donación. Haces clic en el link que está acá abajo, en el link de descripción, hay un link que te lleva a Mercado Pago y podés hacer una donación para colaborar con el canal. Si te ha gustado lo que has visto, es una forma, bueno, de devolvernos todas estas salidas y estas cosas que hacemos con mucho amor y mucho cariño. Bueno, gracias y se agradece. Hasta pronto.